Nɛr malä kɛ nhiam, nɛmɛ dee ra lɛr jɛ thil lɔaac kä thurä mɛ nɛn kɔn mɛ gua̱a̱th ɛmɛ. Ɛnɔ, bä jɛ cu woc, bi kɔn cu ruac kä mɛndan cɔɔdɛ la̱t. Nɛr malä kɛ nhiam kɛn a dhial tin kɔn tin la ruac ni a liŋ kɛ gua̱a̱th ɛmɛ kä Nuer Online TV channel. Mi banɛ liŋ lɛr jɛ thil lɔaac kiɛ breaking news rɛy wec kä South Sudan kä Juba. Gua̱a̱th mi ca lat ɛn ɣöö ca gat Nuɛrä kiɛ wut Nuɛrä mi bumbum ca jɛ näk thi̱n. Banɛ ruac ɛmɛ banɛ jɛ liŋ kɛɛl kɛ duɔ̱ɔ̱pdan ɛn cɛ tuɔɔk kɛ jɛ. Go̱rɛ jɛ ɛn ɣöö bia jɛ thuk ɛn video mɛ kɛ guic kɛnɛ liɛŋ kɛ duɔ̱ɔ̱pdan ɛn ci riɛk mɛ cɛ tuɔɔk kɛ jɛ. Kɛn kɔn ɣöö nhiam mi ji̱ ram mi ji̱ dit kä Nuer Online TV channel go̱rɛ jɛ ɛn ɣöö ji̱n der jɛ nyuak kɛ ni ti kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö dee lɛr mɛ dee cua mal a cupɛ guäthni tin go̱r kɔn kɛn ɣöö dee kɛ wä thi̱n. Ɛnɔ. Jɔw banɛ kuɛn ɛ jɛ riɛkdan cia nɛn min cä la̱r yɛ kiɛ cia jɛ nɛn ɛn ɣöö tëëkɛ gat Nuɛrä kiɛ wut Nuɛrä mi ca näk rɛy wec kä Juba ɛnɔ, kä duɔ̱ɔ̱pdan näk kɛ jɛ kui̱c kɛ jɛ banɛ jɛ cu liŋ kɛɛl kä jɛ lɛr ɛmɛ nyuak kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö dee nɛy ti ŋuan dee kɛ tekɛ ŋäc thi̱n kɛ tin kɔn la̱t kɛ rɔ̱diɛn. Tha̱a̱ŋ guäthni la kɔn ŋɔak la kɔn ka theu kä ci kɔn a go̱r nɔ banɛ thar banɛ jɛ ŋa̱c ɛn ɣöö ɛŋu mi lɛr rɔɔdɛ rɛy wec kä Juba ɛn tämɛ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Can jɛ liŋ a gɔaa. Kɛ jɔw mi ca lat gua̱a̱th ɛmɛ näk wut ɛ Nuɛrä mi cɔal ɛ Doctor Pur Jɔk rɛy wec kä Juba. Ɛ wut Nuɛrä nɔmɔ cɔal ɛ Doctor Pur Jɔk ca luc rɛy wec kä Juba, nakä jɛ rɛy hotel kä Muniki, ɛ nɛy ti kui̱ckɛ. Ca lat ɛn ɣöö ca ro̱lɛ ca jɛ yieth kɛ duɔ̱ɔ̱r kiɛ ca gua̱a̱th la yiëë kɛ jɛ, ca jɛ piɛm rɛc, kä ca ji̱th kɛ bä, ca kɛ ji̱ kɛn ɣöö lo̱nykɛ, mɛn wum kɛ bä ca ji̱ kɛn ɣöö lo̱nykɛn, nɛy tin kɔn ti la doctor tin ca jɛ thɛm. Ca lat ɛn ɣöö ca jɛ näk kɛ näk mi bec bec ɛlɔ̱ŋ. Gua̱a̱th ɛmɛ ɛn wut Nuɛr nɔmɔ jɛn ram kɛl kä Nuɛr kɔn tin tekɛ rɛy wec kä Unity State ɛnɔnɔ. Jɛn ram mi lät kɛ nɛy tin la luaak kiɛ nɛy tin kɔn in thop kɛ luäk rɛy wec kä South Sudan. Kɛ jɛn gua̱a̱th mɛn tämɛ cɔal kɛ kumɛ South Sudan ɛn ɣöö dee kɛn nɛy tin kɔn tin nak kɛ Doctor Pur Jɔk, dee kɛn kɛ go̱r kɛ ta̱a̱dan ɛn ci riɛk mɛ cɛ tuɔɔk kɛ jɛ. Ɛnɔ, banɛ ko̱r rɛy kä mi naan go̱r kɔn ɛn ɣöö banɛ liŋ a gɔaa kɛ kui̱dɛ. Kɛ nhiam mɛn ŋäc kɔnɛ ɛn ɣöö Juba ci serve kä nɛy kɔn diaal ti kɔn ti la Nuɛrɛ tin tekɛ lua̱ŋ. Juba cieŋ na thi̱n ala nɛy ti lɛt ciɛ kɛ juɔ̱ɔ̱r kɛn. Kɛ mi ba ji̱ näk kä ba ramdan ɛ näk i̱ ba jɛ kui̱c ɛnɔnɔ. Tha̱a̱ŋ guäthni la kɔn a guic ɛn ɣöö mi ci duɔ̱ɔ̱r tuɔɔk dɔ̱ŋ tuɔɔk kä ram mɔ kä ruaadɛ kiɛ cɛ dee tuɔɔk kä raadädiɛn. But banɛ jɔw mɛ banɛ jɛ ŋa̱c ala thuɔ̱k nɛy tin kɔn in nakä kɛ Nuɛrɛ. Cu jɛ guic ɛn ɣöö ji̱n mi kɛ riɛk ɛmɛ kɛn cop kä ji̱n ɣöö i̱ thilɛ ji̱ riɛk mɛ bi tuɔɔk kä ji̱. Ala nɛy ti kɔn ti la ja̱a̱ŋ tin tuɔɔk rɛy dhuaaran kɔn Nuɛr especially tin kɔn tuɔɔk kä Fangak, tin tuɔɔk kä Unity, tin tuɔɔk kä Upper Nile, Nasir, Wulaŋ, Luŋcuk, kɛn wi̱i̱ diaal a tɔ̱ni. Cua jɛ guic ɛn ɣöö cɛ dee kɛn ɛ ba Nuɛr kɔn ɛ cakɛ dee näk kɛ jɛ. Nuɛr kɔn dee kɛ dhil näk kɛ kui̱ ko̱rdan a tuɔɔk rɛy dhuaaran kɔn Nuɛr. Ɛ cäŋ guic jɛ ɛn ɣöö ji̱n serve gua̱a̱thdan a ti thi̱n ce̱tkɛ mi ci riɛk cɛ tuɔɔk ɛn tämɛ kä Doctor Pur Jɔk, cia ŋa̱c ɛn ɣöö jɛn wa ji̱ go̱ rɛy hotel mi tëë thi̱n. Kɛ jɔwdan ca lat. Tëë rɛy hotel kä ramdan ɛ näkɛ ɛnɔnɔ ka̱n ɛ kɔn jek. Duundɛ ɣöö ca wä jek kä hotel room dan tëë thi̱n kɛ ɣöö jɛn wa näkni rɛy hotel kä dämɛ tëë thi̱n. Diɛw jɛ ŋuɔ̱t ɛ bä tämɛ ti investigation tëë thi̱n. Mi tëëkɛ nɛy ti thuɔ̱k la thuɔ̱k ti la gaat Nuɛri kiɛ mi tëëkɛ ji̱ kumɛ ti dɔ̱ŋ lo̱k mi dan cɔɔdɛ la̱a̱t dɔ̱ŋ bi kɛn thar bi kɛn ɛ go̱r gua̱n hotel kä. Dɔ̱ŋ ba jɛ thiec kɛ mi wa jɛ luc rɛy hotel luɔ̱c kɛn jɛ. Ci ram mi na̱k kɛn jɛ wi̱i̱ car luɔ̱c kɛn jɛ ŋäc yɛn ran mi wa jɛ ji̱ gua̱th mi ti thi̱n. Ɛnɔnɔ ba ji̱ näk kɛ ri̱w Nuɛr ti ŋuan la kɛn ti kä hotel dɔ̱ŋ cäŋ kɛn hotel ci kɛn te rɛy dho̱rikiɛn. Ɛnɔnɔ kiɛ dɔ̱ŋ ci jiɛn ci wä kä hotel in gua̱th ɛmɔ ba ji̱ moc kɛ riɛk thi̱n. Dee kɔn ku lar ɣöö jɛn jälɛ kä ruaadɛ wala jälɛ kɛn ŋa. Tha̱a̱ŋ guäthni dɔ̱ŋ dee ja̱l yɛn ɛ jɔr cɛ kɛn ja̱a̱ŋ tin kɔn tin te rɛy wec kä Juba dɔ̱ŋ dee ran ja̱l kɛn ɛ ja̱ŋ kɛɛl mi ŋɛɛth i̱ kä kɛ kɔr dɔ̱ŋ dee ji̱ jakä ɣöö ba ji̱ wä näk. So go̱o̱rɛ jɛn ɣöö bi wi̱cdun bɛ ti cuŋkä. So näk ɛ ca näk ɛmɛ ka̱n ɛ näk ala näk mi dɔ̱ŋ dee lar ɛn ɣöö ɛ näk mi tɔt ce̱tkɛ dɔ̱ŋ dee ji̱ bɛr dee i̱ wä näk. But jɛn ca näk ni jɛ kɛ näk mi bec bec. Jɛn ca jɛ torture. Ca cieŋ ɛ jiäk ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö nɛy ti kɔn ti la doctor-i kɛ ruacdan ci kɛn lat gua̱a̱th ɛmɛ mi cä jek. Ca lat ɣöö kɛn ci kɛn ɛ thɛm mi ca thɛm ɛ ŋot ɛ ka̱n ɛ thɛm wa ca riɛm ca jek lo̱nyɛ kɛ wumkɛ kä lo̱nyɛ kɛ ji̱thkɛ. Mi nyoth ɣöö jɛn ca jɛn moc kɛ riɛk rɛy dee rɛy cɛ mi. Kä jɛn ɔ ca ro̱o̱lɛ diɛw jɛ ca yieth kɛ duɔ̱ɔ̱r kiɛ ca jɛ pi̱i̱m. Ɛnɔnɔ dɔ̱ŋ cɛ kulɛ gap kiɛ dɔ̱ŋ thilɛ jɔm wä rɛy pua̱nydɛ so jɛn dɔ̱ŋ dee riɛk mɔ dee jɛ nööŋɔni. Kä ŋäc kɔn ɛ gua̱a̱n ɣöö ramdan te rɛy hotel tɔ̱tɔ̱ te ni juɔ̱ɔ̱r thi̱n bä. Ji̱n dee ji̱ set up bä ni time mi ca ji̱kɛ kɛn i̱ ti kɔn ti la ja̱a̱ŋ kɛ ɣöö jɛn lat dan ɛ lätdɛ. Cua gui̱n i̱ ja̱a̱ŋ kä ro̱diɛn tɛɛt ɛ thi̱n. Tɛɛt luc kɛ na bänɛ. So kɛ ɣöö kɛn i̱ tin kɔn tin te ko̱r rɛy wec kä Fangak kɛnɛ Unity. Cua gui̱n i̱ jɛn ɣöö nɛy ti ti dee kɛn kɔn päl ci kɛn kɔn dee päl mi ci kɔn jek. So whatever they can do kɛ duɔ̱p dan dee kɛn nɛ kɛn dee kɛn col kɛ jɛ. Ɛnɔnɔ dee kɛn nɛ kɔn dee kɛn kɛ dhil näk cikɛ mi ci tuɔɔk ɛn tämɛ kä dämandan ɛnɔ ni Doctor Pur Jɔk. Kan detail diaal kan kä no̱o̱ŋ ɛn ɣöö mi ca tëëkɛ nɛy ti ca jek kiɛ tëëkɛ nɛy ya kɛp gua̱thɛ dan ɛ na̱k kɛ jɛ thi̱n. Kiɛ ca gua̱n hotel kä mi naan jek kɛ jɛ thi̱n mi ca kɛp. Kiɛ ŋu mi lɛ rɔɔdɛ ŋotdɛ thilɛ detail ya ni no̱o̱ŋ. Mɛ ŋäc kɔn ɛn ɣöö wutdɛ mɛ na̱k kɛ jɛ ɛ ja̱a̱ŋ näk ɛ ja̱a̱ŋ kiɛ näk ɛ tɛ̈t kɛn da̱ŋ rɛw. Ɛnɔnɔ. So yɛn ji̱ Juba min dee kulɛ la̱r yɛ cua feel safe ɛn ɣöö guayɛ mi daan ɛn ti yɛn thi̱n. Cua rɔ ji̱k ɛn ɣöö kɛ yɛn iti dɔ̱ŋ thil riɛk mi dee tuɔɔk kä yɛ. Nɛy rɛ ti ba yɛ target kä ba yɛ target kɛ ɣöö yɛn kɛ yɛn iti kɔn ila Nuääri. Kɛ ɣöö kɛn dee in diaal jakä dhɔr Nuääri, by the way, ti family ni kiɛn ti kɛ rɛy wec kä Juba. Mi la ruaadɛ gui̱c ɛn ɣöö ji̱n bi wä te gua̱a̱ri kä ruaadu rɛy wec ciɛ thilɛ ji̱ gua̱n tɛɛr. I'm telling you, bi ŋa̱c ɛn ɣöö ji̱n ti rɛy rikä. Nɛy ti cikɛ ciɛ mani kɔn kɛ ɣöö ca dam ti kɔn kɛɛl kɛ kɛ. A nyɔk ti kɔn ko̱r ti kɔn kɛ nine counties ti ca cɔl ɛn ɣöö kɛn kɛ hostile kiɛ county ni ti jiäk. So mi ji̱ ram kɛl rɛy county ni tɔ̱tɔ̱ni. Ɛnɔ ba ji̱ dhil näk a cäŋ ci ɣöö ji̱ ram kɛl thi̱n bä cäŋ kɛn seven counties tin ca lat ɣöö kɛn i̱ kɛ friendly ŋot ɛ bä. Mɛn nɛy ti mɛn go̱o̱r kɛn ram mi cɔal i̱ Nuäär mi ca ji̱ cɔl i̱ Nuäär. Ɛ math ɛn ɣöö ba ji̱ yiëk moc kɛ riɛk. So riɛk ɛmɛ cɛ tuɔɔk kä gatdan kiɛ dämandan ni Doctor Pur Jɔk gua̱a̱th mi ca jɛ wä näk thil rɛy hotel kä. A go̱o̱r jɛ ɛn ɣöö dee kɔn diaal dee wi̱i̱dan dee rɛ cuŋkä, especially ni ti kɔn te kä Juba right now. Ti kä Juba ŋäcni ɛ riɛk ɛmɛ cɛ tuɔɔk kä Pur Jɔk kä ruadɛ dee tuɔɔk kä ji̱ bä run. Kiɛ gua̱thdan te nhiam bia run rialikä kiɛ bia rundun gaŋ kɛ duɔ̱ɔ̱pdan dee raan dee riɛk dee jɛ jek kɛ jɛ. Kɛ ɣöö riɛk ti tin diaal kɛ riɛk ti bɛc bɛc ɛlɔ̱ŋ. Ɛnɔnɔ. Mi wa all the detail wa kɛ jek kɛ kui̱ liethdan ci tuɔɔk kä Doctor Pur Jɔk ba ji̱ nööŋ yɛ bi kɔn diaal ɛ ŋa̱c ɛn ɣöö tuɔɔk ëëdi. But right now mi ruac kɔnɛ ko̱r ɛmɛ ɛ ko̱r mi mɔ kua target ni Nuäär, so cua jɛ pär wi̱c. Ti̱i̱ni kiɛ ti̱i̱ni cuŋ kɛl kɛ kum Kiir Mayardit. Tha̱a̱ŋ nath ci kɛn ŋäc ɛn ɣöö cuŋ kɛl kɛ kum Kiir Mayardit. Okay. So nɛy ti tɔ̱ni dee kɛn ni näk ɛn gua̱a̱th i̱ ɛn jiäk ɛ jɛ mɔni. Ɛn mi dɔ̱ŋ kua ilɛ gaŋ ɛ ciɛ mani Salva Kiir Mayardit jɛn dɔ̱ŋ dee lɛ kui̱cɛ. But mi cak ji̱n ɛ Nuäär, mi cual i̱ Nuäär ɛ cäŋ lɛl ɛ te kä counties ni tin kɔn tin nhɔk kɛn kɛ ɛ cäŋ lɛl a ruac ɛ bä ɛn ɣöö ja̱a̱ŋ kɛ guuri kiɛ kɛ ŋuni ku kiɛ riɛn kɛ riɛm bɔni kä ji̱n cual i̱ Nuäär. Kä ca ji̱ wä ji̱ kɛ ram mi mɔ mi kui̱ci. Kɛ ɣöö cikɛ ja̱a̱ŋ diaal ba ji̱ ŋa̱c ɛ, by the way, okay. Mi ca ji̱ ŋa̱c kä party Kiir Mayardit cä ji̱ lun ɣöö ji̱n ca ji̱ ŋa̱c nɛy diaal. So dee riɛk ɛmɔ dee riɛk cop kä ji̱. So ruac lat kɔn ɛmɛ näk wut dee Nuääri min cɔal kɛ Doctor Pur Jɔk rɛy wec kä Juba. Gua̱thdan ɛn cɛ wä thi̱n kä hotel. Gua̱th ca jɛ wä luc thi̱n. Ɛn ɛ ti kueckɛ dɔ̱ŋ dee ka ja̱a̱ŋ kiɛ dɔ̱ŋ dee ka tɛɛt ban ŋäc kɔn ɛn ɣöö dee kɛ yi̱k ka ja̱a̱ŋ. Ɛ jath luaac mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ kä kɔn diaal kɔn i̱ ti kɔn la Nuääri. Wut ɛ ruac kɔn kui̱dɛ mɛ Doctor Pur Jɔk ɛ wut kɛl kä Unity State. So ca ram ɛmɛ ca yiër ya ɛ bath rɛy wec kä Juba. Ɛ jɛn jɔwdan ɛ go̱o̱r dee nyuak yɛ kɛɛl. Please tiɛɛdɛ rɔɔdun. Mi ti rɛy wec kä Juba ti rɔɔdu. Cu cäŋ ni hotel, please wër cäŋ teni cäŋ. A ji̱ wa näk yɛn ɛ gaan muɔr kɛɛl ji̱ ca näk gua̱th mi ci rɔɔdɛ lot. Okay. So jɔw mɛ go̱o̱r jɛ dee nyuak yɛ kɛɛl ɛn bia tekɛ mal ban nyɔk jek mi dɔ̱diɛn, bye bye.